Gitwebe egento mwana ako expected ko leta gari number 1 go ikatware a result slip kose a certificate eri ya form 4 nende tali rasima nga no mwana okorete form 4 Gitwebe matene bwata mangana maya since tole ga bona lera abayiboli ngomanya barekene eso lya abayiboli abange babere bakongainwa ogosangi umuntu akoenda asegete o ndo chandeka atakumanya nikikero iko karetire result slip ne ya class 8 na form 4 asori okorete form 4 na asori o class 8 akorete ya class 8 yoka arafu mwana oyo nabwenete gocha ne kebande kiaye onye kabwate kebande onye tabwati agocha ne birth certificate arafu ebibande byabayiboli onye bonsi mbayo oli oteyo na bagocha ne death certificate singenche benefit nero enenekero ubwate death certificate ubwate umwibuli oyomo kose otabwati abayiboli bonsi oli ntakana bado ngochole aso mwana ntakana tali gocha na besende yonsi agocha busabunale elinde Gitwebe twanyara komukonya omwana oli osoma ocha gokonya ubugima bwaye nabana bamu abonye baro so ase aba bande chibe sanchironke igo bakoreta chinga busa yani chingo okonyire okwande skuru ande igatingo kwana machiskuru amarieta lakini wasanginga umuntu akwande osabweli busarasini chogo chakira 20 chogo chakira lakini Gitwebe tulikoleta 30 tulikoleta 20 tulikoleta 10,000 chibesa choko koleta gari 5,000 yeyo umuntu nabara atenga na kingwa admit go skuru na 5,000 bono mwibuli go ikamanyenga 5,000 yeye inseko ko galeri buya nero admission fee ase 5,000 yeye nero okoegwe kebande go ikotwale kebande ge skuru ge koro kinga no mwanafunzi gwe skuru we ora asabe bokonyi ande oye gugo sora atokande kose nona baskali bagwake patrol igako hakikisha usalama y'abana inji otoge kane gafura igana bagote ya na nyuru no mwanafunzi na bagote amboko rusie kebandega kwa inje no mwanafunzi ogitwebe na bwate mangana mangi gicha to chiko korobo sali o manya gote inje no mwanafunzi ogitwebe to salilie elieta 5,000 yeye na ile school fees yo mwanafunzi 5,000 yeye nero mwanafunzi nenda waka neru amanyekane ne serikali inga umwanafunzi nali Gitwebe tobwana tokokonya tomubekire nonya school fees inkeigo anye gosomera 5,000 yeye nere komoletere 18,000 ase school ya Gitwebe yani ekero kwa 5,000 igwa koro muchandogo nende igwa konyeka ikono gotebaga umworokiwa ogandiko join boniga uno intekire ereti ali butana ache school chioka akulire butana yande na yeno abalimu ka ayuna yaito abuti gato tigere tabasa kungaina mwiboli nanaki na atomiro school fees omwiboli ontegerete mwana tabasa kuwakira simi otomiro school fees koru Gitwebe number 2 tabasa kuwakira simi agotebinga na atakeire kebande chibesa cheke bande gosangi kwarure tabasa kuwakira simi agote na atakere chibesa cha COOPS ne na kitora beke ni kitengo fulani government funding eko geranga government imanyo mwana na ari Gitwebe tomotomere capitation yaye tomotomere baka pocket money no mwiboli igwete yani inkoruchiri buisa no mwana na ache ko egwere 18 mate na bako egunga no mogoko ekigioka na kyo mwana uyabona to correct igobone engabosa enga yakonyo ise kobagera chibese echo ebinte byonse nakwanire nabo gosanginga achiko so siringi 500 kwenda paka cheka chiribu isano lakini chiskuru chinde nabo gosangi bata ete 15,000 20,000 30,000 paka bande ngwaka na bali baka 40,000 whereby bado government ngwaka ne recapitation wasangi bono mwiboli tali kwenyara mwiboli bwekoya oni amatoke oni chiombe oni chimboli koleta umwana esukuru asome whereby ari gocha Gitwebe likakonie nibo yaye ache Gitwebe gali akoreki akonye asome bose yani serikali mwe chibese nende serikali mwe chibese bakeche kurage ngana maya sana